Дзӕуджыхъӕуы Весеннийы уынджы 38 хӕдзары цӕрджыты тыхсын кӕны хӕдзары сӕры уавӕр. Уӕлдайдӕр та уӕллаг уӕладзгуыты цӕрджыты ныр фондз азы дӕргъы ӕххуысагур цӕуынц цӕрӕнуӕтты цӕстдарды службӕ ӕмӕ разамынддӕттӕг компанимӕ. Кусджытӕ хӕдзары сӕр сцалцӕг кӕнынц, фӕлӕ сфаг вӕййы ӕрмӕст фыццаг къӕвдайы онг. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Хӕдзары сӕртӕ дзы уый бӕрӕг у, фатермӕ куы нӕма бакъахдзӕф кӕнай, уӕддӕр. Бахизӕны лӕууынц ведратӕ ӕмӕ тастӕ. Фӕлӕ къӕвдабон уыдон дӕр ницы ххуыс сты. Дон къултыл бынмӕ згъоры ӕмӕ пъолтыл фырхуылыдзӕй ӕрлӕууӕн нал вӕййы. 30 мая 2021 год, весенняя 38, одноподъездный дом. Вот что творится на девятом этаже. Ацы кадртӕ нӕм ӕрбарвыста Весенняйы уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрӕг Сергей Петросян. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, алы къӕвдайы рӕстӕг дӕр афтӕ хъизӕмар кӕнынц ныр фондз азы дӕргъы. Ӕмӕ кӕд пъол фӕскъӕвда ныссӕрфынц ӕмӕ бахус вӕййы, уӕд къултӕ ӕмӕ царӕй хъуына нал цӕуы. При первом же Куыддӕр гыццылдӕр рауары, афтӕ нӕм донӕй ацӕуынтӕ нал вӕййы. Тӕрккъӕвдаты кой нал кӕнын, уӕд бӕлӕгъ райс ӕмӕ ленк кӕн. Афтӕ вӕййы уӕллаг уӕладзыджы алы къӕвдайы рӕстӕг дӕр. Цӕрджытӕ цӕрӕнуӕттӕм цӕстдарды службӕмӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бахатыдысты ӕххуысагур. Уыдон ӕрбацӕуынц, хъӕндзинӕдтӕ сӕхимӕ фӕнысан кӕнынц ӕмӕ та разамынддӕттӕг компанийӕн ногӕй бафӕдзӕхсынц цар бампъузын. Уыцы цалцӕг сфаг вӕййы ӕрмӕст иннӕ къӕвдайы онг. Запах плесени. Хъуынайы тӕф ахӕм тынг кӕны, ӕмӕ ӕнӕ гом рудзгуытӕй нӕ фӕразӕм. Фынӕй дӕр фӕкӕнӕм гом рудзгуытимӕ, худ сӕрыл скӕнӕм, афтӕмӕй. Цалынмӕ разамынддӕттӕг компанийы кусджытӕ радон хатт хӕдзары сӕр цалцӕг фӕкӕнынц, уӕдмӕ бындӕр цы фатертӕ ис, уыдоны цартӕм дӕр дон ӕрхъары. Фенынц ӕй крышӕмӕ рабочиты сырвитынц ме скӕнынц мӕ та уӕддӕр Ерманӕн ведратӕй ардыгӕй тӕдзгӕ фӕкӕны, ӕвӕццӕгӕн, къӕвда. Ардыгӕй тынг фӕтӕдзы, о. Ӕрзнон дӕр къӕвда уыди мӕ афтӕ тынг тагъди. Мӕнӕ ацы пъол дӕр схауди. Мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уже куыд таудзӕни, уый. Мӕ адон цӕттӕ сты ведратӕ. Ӕмӕ цалынмӕ уӕллаг уӕладзгуыты цӕрджытыл уаргӕ кӕны, уӕдмӕ быннаг фатертӕ хъаст кӕнынц канализацион хӕтӕлты уавӕрӕй. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ арӕх атонынц, ӕмӕ та пъадвал чъизи ӕмӕ ламийӕ уӕрагмӕ свӕййы. Уӕлдай тынг уыцы ӕвзӕр тӕф хъыгдары фыццаг уӕладзыджы цӕрджыты. Нӕ уавӕр у тынг зын, уымӕн ӕмӕ нӕ трубаты цыдӕриддӕр цӕуы, иуылдӕр сты нӕ бынмӕ, мӕ сывӕллӕттӕ улӕфынц амӕй, ӕмӕ нын тынг зын у алы хатт. Ноджы тынгдӕр ма вӕййы сӕрды. Хур куы кӕсы, уӕд уыцы тӕф цӕуы иуылдӕр нӕ фатертӕм, нӕ хӕдзармӕ. Разамынддӕттӕг компанийы нын куыд загътой, афтӕмӕй канализацион хӕтӕлтӕ ныридӕгӕн сцалцӕг кодтой. Уыдон нал бахъыгдардзысты цӕрджыты. Фӕлӕ хӕдзары сӕры уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын зындӕр уыдзӕн. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йӕ хъӕуы ногӕй раивын. Уый та уыдонӕн сӕ бон нӕу. Хӕдзар хъӕуы бындуронӕй сцалцӕг кӕнын, сӕрмагонд программӕмӕ бахӕсгӕйӕ. Цӕмӕй хӕдзарӕн сӕ крышӕ ивд ӕрцӕуа, уый тыххӕй хъӕуы, цӕмӕй адӕм фидой 80% капитальный ремонтӕн. Мӕ цӕуӕт программӕмӕ бахӕсдзысты. Абарыны тыххӕй йӕ зӕгъӕм, ныртӕккӕ уыцы хӕдзары фидынц капитальный ремонтӕн 10%. Ныр та уал цӕрджытӕ дарддӕр цӕрынц ведратӕ ӕмӕ къустимӕ. Нӕ йӕ зонынц, сӕ цартӕ сыл доны уӕзӕй абон ӕви райсом ныккӕлдзысты, уый, фӕлӕ уӕддӕр зӕрдӕ дарынц, сӕ риссаг фарста тагъд рӕстӕг лыггонд кӕй ӕрцӕудзӕн, ууыл. Дзӕдзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.